Kura-kura dan pelangi ajaib. Halo adik-adik yang pintar dan ibu-ibu yang hebat. Hari ini kita akan mendengar sebuah cerita penuh warna dan keajaiban tentang seekor kura-kura kecil yang menemukan pelangi ajaib. Yuk kita duduk nyaman dan siap-siap untuk berpetualang ke dunia dongeng yang luar biasa. Di sebuah hutan kecil yang hijau dan damai, hiduplah seekor kura-kura kecil bernama Kumi. Tempurungnya berwarna coklat muda dengan pola yang unik seperti bintang-bintang kecil. Kumi bukan kura-kura biasa. Ia punya mimpi besar melihat ujung pelangi. Setiap sore setelah hujan reda, Kumi selalu menatap langit. Ia mengagumi pelangi yang muncul warna-warni melengkung di antara awan putih. Indah sekali, gumam Kumi sambil tersenyum. Aku ingin tahu apa ada sesuatu di ujung pelangi itu. Suatu sore, saat pelangi membentang lebar di langit, Kumi berbicara pada sahabatnya, seekor kelinci putih bernama Lala. Lala, kata Kumi, aku mau pergi mencari ujung pelangi. Aku yakin akan ada sesuatu yang ajaib di sana. Lala menatap Kumi dengan mata bulatnya. Ujung pelangi? Wah, itu jauh sekali, Kumi. Kura-kura jalannya lambat. Bagaimana kamu mau ke sana? Kumi menundukkan kepalanya. Aku tahu aku lambat, tapi aku mau mencoba, siapa tahu aku bisa sampai. Lala mengelus kepala Kumi dengan lembut. Kalau begitu aku akan kasih kamu bekal wortel manis biar kamu punya tenaga. Terima kasih Lala, kamu sahabat terbaik. Esok paginya Kumi sudah siap berpetualang. Ia membawa sebuah daun lebar yang dijadikan tas kecil diisi dengan wortel, beberapa kacang, dan sebotol kecil air sungai. Ibu kura-kura yang melihat Kumi hendak pergi bertanya cemas, Kumi mau pergi kemana pagi-pagi begini? Aku mau mencari ujung pelangi, Bu, jawab Kumi bersemangat. Ibu menggeleng pelan ujung pelangi. Itu sulit dicapai, Nak. Jangan kecewa kalau kamu tidak menemukannya ya. Aku mengerti, Bu. Aku hanya mau mencoba. Aku ingin tahu dunia di luar hutan kecil kita, jawab Kumi. Melihat dekat anaknya, ibu kura-kura tersenyum. Baiklah, hati-hati ya. Ingat, jangan lupa istirahat. Baik, Bu, jawab Kumi dengan penuh rasa harap. Dengan langkah pelan tapi pasti, Kumi pun memulai perjalanannya di jalan setapak yang berkelok di antara semak. Kumi bernyanyi kecil, pelangi-pelangi di ujung langit. Aku datang. Tunggu aku ya. Di tengah perjalanan Kumi bertemu seekor burung kecil berwarna biru bernama Tiko. Tiko sedang melompat-lompat di dahan. Hai Kumi, mau ke mana kamu? Tanya Tiko penasaran.
Mau mencari ujung pelangi, Tiko, jawab Kumi sambil tersenyum. Tiko tergigit. Hahaha, kura-kura kecil mau ke ujung pelangi. Wah, itu lucu sekali. Kumi sedikit malu tapi tetap mengangguk. Aku mau coba, Tiko, aku percaya aku bisa. Tiko terbang pun berputar-putar di atas kepala Kumi. Kalau begitu aku kasih kamu petunjuk, ikuti sungai besar di timur pelangi, sering muncul di sana. Benarkah mata Kumi berbinar-binar? Benar, sahut Tiko. Benar, sahut Tiko sambil mengapakkan sayap. Tapi hati-hati, sungai itu penuh batu licin. Terima kasih, Tiko, aku akan berhati-hati. Kumi pun melanjutkannya. Perjalanan kini menuju arah timur mengikuti suara gemericik air sungai. Jalannya tidak mudah. Kadang ia harus melompati akar-akar pohon yang melintang di jalan. Kadang ia harus merayap perlahan melewati semak berduri. Saat matahari mulai condong ke barat, Kumi merasa lelah. Ia berhenti di bawah pohon besar untuk beristirahat. Душа, все твоя обещания, пустота. В камине в 6 утра, фотография твоя.